Bopang sani bedek bopura yapang murama tansa Bopang sani bedek bopura yapang murama tansa Buma korpsani busa betirok single ohani busa di prasa di prasa di prasa di pra amani busa. Ready. Jotrona hambai जों tini khumulungo TTDC ni headquarter o khumulung amse जों tini tin tipra chin bubagrani flag kailainai tini or chini tiprani kobang adong ro phaijak chin khumulung area ni te kobang ma yang chin khumulung area gana ni leader gotongo tamni make जों joron saimon chin thansani mari जों chin thansan mari no जों tripura jin bebak thaino जों pirnai abagai जों flag kai jong tini khumulungo te kaisa flag kai me naising mongkha chin bubagran je thansa a thansano jotono nukthung tai 24 tariko oro chin khumulungo kaisa jono sobag nai tongo I50 bai miliwo chin tiprani abono rugui bo जों tini flag kai thang tongo जों chini mehes kaisen tongnai chini thansa tripura ha grengai jorjang pirjak thung bubagra ayolok thung chini bubagran thansa ayolok thung chini I50 chin loje alliance phainai borok bai lok thung bubagra ayok lok thung bubagra ayok lok thung tripura ayok lok thung tripura motha ayok lok thung tripura sadopa ayok lok thung gata tripura land ayok lok thung gata tripura land ayok lok thung